nakilaki-shoulder. Hello guys! Katatapos lang mag-shower ng aming bata batuta. Ayan, late na siya nag-shower kasi walang tubig at saka maagang laki kong tate. O sirinuriruki, tate lang. Yan, katatapos lang. Eksakto naman natapos kami. Humina na naman yung tubig. Yan. Wala, sige, kay. Kimochi ga ii yaro, bata. Bata batuta. Bata batuta. Tate lang ba? Tate lang, o sirinuriru kara mo fuki-fuki o kata yaro. Tate lang. Ay, mo uwari yo. Umizo ga nai ke. Mo umizo ga nai kara mo uwarimasu. シャワー終わりましょう。シャワー終わりましたよ。だってなんかお尻濡れるからね。